Okay. Yeah, I can help you, no? Can help you. Tata wiko tane, can help you. So, awara ne. Tata wida le limu, limu. Awara ne. Awe a cheno ne. Lemon combo, no? L-I-A-M. Lemon combo, M-O-O, no? Si ambio lemon combo. Sro le ra higi ba we this we sigon ata ta widi pani la. M. Ani pe kana ne ba khara di tor ma chen na te di tor ba khara ta mul awe ta u class da la ta man na. Patan no du sahi sahi ya patan no du jeru no. Ta ta ya patan no du ewe ya patan no du le ko klam ne ado ku si ya no. Pasan ne ta mul ita tu pare ga ma te tho te lo ta poko. Ani is the point, you know what I'm saying? ยิตะเตอะบะเดซัลวายิสุลันดิโลเนตึซอทมาซียาดอยิเลบะตซอบะซอยิมิติบะญอกะระยิมาอะปะเนจะสปอกวาระลอยาเนอะเมมโลเนเอปะกะนะตะตะวิติเนอะบะระเนบะบะติเนบะถั่วระนดาวมูยิบะถั่วระดิโตเลเนตัตตุปายิมะนอ ခုတတတဝိခိုင်းနေကနနေကမင်းနောက်လည်းနှစ်သားဘူးနေဝဲနအဝဲကြွဒီနကတိရမတိလို့မနော်အဘတီကေကိုရှိမနောဝသာဝိဒနေချုံနေတီကေကိုရှိအဝဲကြွဒီကိုရှိအဝဲကြွဒီလေနေတဲ့တရဖဲကလမိမိလအဝဲကြွဒီကနေကဝရဒီတော်အချက်နော်နေလင်းမွန်ခံပေါ်နော်ဝရနေတတဝိဒီနေနသေကနတကရရစီဘန်တိလို့တတဝိဒီဖမ်းမညာဝရနေမောင်ရောက်စပန်တိကရမိတဆုစပန်တိလို့မိကဘလက်စီယော